СССР култууратын туйгуна Зоя Алексеевна Луковцева библиотека хорук тымыра буолар ааҕааччыны кытта үлэлиир отделы 1988 сылтан саҕалаан 22 сыл устата тэрээһиннээхтик, сатабыллаахтык салайбыта. Идэтин эргиччи баһылаабыт Зоя Алексеевна биирдиилээн ааҕааччыны кытта ситимнээх үлэни инники күөҥҥэ туппута. Кини ыытар маассабай тэрээһиннэрэ киэҥ далааһыннаах, республикаттан тиийэ ыҥырыылаах ыалдьыттары кытыннаран үрдүк таһымнаахтык ааһаллара. Зоя Алексеевна холобурга сылдьар, элбэх эдэр библиотекары үлэҕэ уһуйбут, бары ытыктыыр, махтанар наставникпыт. Үтүө күнүнэн күндү коллегалар! Бастатан туран Тааттатааҕы библиотечнай ситим бары библиотекардарын биир коллективка өр кэмҥэ эн-мин дэһэн үлэлээбит бары коллегаларбын уонна эдэр библиотекардары буолаары турар профессиональнай бырааһынньыкпытынан бүтүн Россиятааҕы библиотека күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Мин 1977 сылтан 2014 сылга дылы библиотекаҕа үлэлээбитим. 1917 сыллаахха культура отделын сэбиэдиссэйинэн Варвара Николаевна Чекурова үлэлии олордоҕуна оройуоннааҕы библиотека ааҕар саалатыгар библиотекарынан үлэҕэ киирбитим. Ол кэмҥэ Матрена Юдовна Чудинова заведующайдыы олорор этэ, кини миигин Матрена Юдовна сүрдээх истиҥник көрсүбүтэ уонна бу эйгэҕэ үлэлиирбэр хара маҥнайгыттан кини миэхэ наставник, учуутал буолбута. Ол кэмҥэ сүрдээх уопуттаах бэйэлэрин кэмнэригэр үлэни иннилэригэр туппут баай уопуттаах библиотекардар үлэлии сылдьаллар этэ. Фекла Засимовна Родионова, Розалия Михайловна Егорова, Мария Иннокентьевна Суздалова, Вера Николаевна Готовцева оҕо библиотекатыгар ким Христина Николаевна Бочарукова. Библиотека аана аһан кириэхиттэн бу дьиҥнээх кинигэ храма, билии-көрүү эйгэтэ буолара ол атмосфератын толору биэрэр этэ уонна бу оройуоҥҥа биир биллэр культура тарбахха баттанар улахан тэрилтэ буолара буолар этэ. Постояннай ааҕааччылардаах этибит. Оскуола улахан кылаас оҕолоро уонна тэрилтэ салайааччылара тэрилтэ салайааччылара элбэхтик сылдьаллар этэ. Холобур, библиотека 9 чааска дылы, киэһэ 9 чааска дылы үлэлиир буоллаҕына, холобур, мин 9 чааска дылы үлэлиирбэр бэрт аҕыйахта холобур соҕотоҕун күлүүһүнэн хатаан тахсыбытым тахсыбыт курдук өйдүүбүн. Ол курдук киэһэ хойукка дылы олорон дьарыктанар этилэр. Оччолорго үлэ сүрдээх күргүөмнээхтик барар этэ. Биһиги бары Знание общества чилиэннэрэ буоларбыт быһыытынан тэрилтэлэри кэрийэ сылдьан лекция ааҕарбыт, тэрилтэлэргэ сылдьан беседалары ыытарбыт, үгүстүк буолар мероприятиелартан туора турбакка сүрдээҕин күргүөмнээхтик кыттыһан иһэрбит. Библиотека саҥа дьиэҕэ көспүтүн кэннэ 1998 сылтан 2010 сылга дылы мин обслуживание отделын заведующайынан үлэлээбитим. Ол үлэм сыаналанан СССР культуратын туйгуна буолбутум. Билигин бочуоттаах анньалаҥҥа олоробун. Ол да олордорбун биир отделга үлэлээбит истиҥ дьүөгэлэрбин Евгения Ивановна Шестакованы, Тамара Дмитриевна Бочарукованы, Полина Николаевна Иванованы, Игнатьева Светлана Семеновнаны, Галина Ивановна Савватееваны, хомойуох иһин биһи кэккэбитигэр суох Варвара Петровна Сергееваны, Валентина Романовна Сенкинаны сүрдээх истиҥник саныыбын. Уоннаттан саамай бэйэм махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын бу библиотека биир төһүү үлэһитигэр биһигини кытта сибээһин куруук быспат киһибитигэр Светлана Ивановна Коркинаҕа улахан түгэнинэн туһанан улахан эҕэрдэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Билигин үлэлии олорор коллектив таһаарыылаахтык үлэлиирин көрөммүн куруук көрө-билэ ойоҕоттон да буоллар көрө-билэ астына сылдьабын. Кинилэр ол библиотеканы саҥа тыыннаан аныгы үйэ ирдэбилинэн олох билиҥҥи үйэҕэ сөп түбэһэр гына үлэлэрин үлэлии олороллор уонна инникитин даҕаны өссө сайдыахтара диэн эрэнэбин. Кинилэр эдэр үлэһиттэр бу үлэлии сылдьар коллектив баай опытыттан ылан өссө элбэҕи туһаныахтара уонна өссө даҕаны ситиһиилэрин истэ-билэ сылдьыахпыт диэн баҕарабын, сылдьыахпыт дии саныыбын. Уонна өссө төгүл барыгытын бу кэлэн иһэр бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Барыгытыгар чэгиэн доруобуйаны, тус олохтуур дьолу баҕарабын.